Mselxir fell-awen, la slama-nwen. Akken tettmeyyizem ddunit d tudert-nwen, imken testufam i wayagi deg ussan-agi usemmiḍ, tufam ɛni lmeɛna i tilin-nwen neɣ mazal? Ilha-yaɣ di lebda useggas-agi, ilha-yas i mkul yiwen ad iqqim ad imeyyez lḥala-s, ad imeyyez ssebba n tilin-is di ddunit, ad isteqsi iman-is, acu ɣef i yi-d-ixleq Ṛebbi, ayɣer i yi-d-issers di lḥala deg lliɣ? Imken ur tessineḍ ara anida ara tebduḍ deg uḥezzeb-ik. Ihi sdukkel iḍ-agi, ad neddem awal Ṛebbi, ad nɣer seg-s, ad nerɣ isfehmen ddeɛwa. Lxalq-nneɣ, lxalq n wayen akk yellan deg ddunit, issers lweqat. Ila lweqt yelzmen i wayen irkul ilan seddaw igenwen. D lebɣi-ines ad nerbeḥ seg-sen i lxir d lbaraka-nneɣ. Ila yiwen n nnbi i aɣ-yesmektayen ɣef kra n lweqat-agi mi d-yekteb: Ila lweqt mi ara ilal bunadem, lweqt mi ara yemmet. Ila lweqt mi ara yezreɛ, lweqt mi ara yemmeger ayen i yezreɛ. Lweqt ad isenger, lweqt ad ibnu. Lweqt deg ara yettru bunadem, lweqt mi ara yaḍs. Ila lweqt mi ara iḥazen, lweqt mi ara iceṭṭeḥ s lefraḥ. Deg ufus mkul yiwen ad iḥerrez tudert-is neɣ ad tt-idegger. Ila lweqt ucerreg, lweqt mi ara igerrez ayen icerrgen. Lweqt yelzmen i bunadem ad isusem, ad iṭṭef aqemmuc-is. D lweqt mi s-yelzem ad yenṭeq. Ila lweqt umenɣi, lweqt mi tella lehna u lɛafya. Ɛni mačči akkagni ay tebna tudert mkul win ittḥessisen? Acu i yebɣa ad aɣ-yesseḥfeḍ Ṛebbi seg uḥezzeb-agi-nneɣ? Kečč ittḥessisen, teqqareḍ ɛni ddunit-iw messus? Ttenkareɣ ṣṣbeḥ, imi ur sɛiɣ ara lxedma ad ttɣimaɣ kan armi d lmeɣreb, dɣa gganeɣ, azekka-nni kifkif. Acu d lmeɛna n tudert am tagi? Acu ɣef i yi-d-ixleq Ṛebbi? Ma d tidet illa Ṛebbi? Nebda lḥisab-nneɣ seg lina s imeslayen-agi. Ila lweqt mi ara ilal bunadem, lweqt mi ara yemmet. Gar sin lweqat-agi, ɣef sin wussan n tudert-is. Amek ara ten-stenfɛeḍ, a gma? Am akken i d-iǧaweb ayagi s tiɣimit d yiḍes, neɣ ila wakter ay tzemreḍ? Nemmekta-d seg lina akken ila lweqt ad izreɛ bunadem, ad d-yas lweqt imiren ad imegger ayen i d-izreɛ. Deg ufus-ik, a gma, ad tesnegreḍ neɣ ad tebnuḍ tudert-ik. Deg ufus-im ad tcergeḍ neɣ ad tgerrzeḍ ussan-im, ay uletma, ɣas tettɣimaḍ kan deg uxxam kul ass. Deg ufus-nneɣ akk ad nextir gar sin iberdan, ad nenadi abrid lbaraka i d-ihegga Ṛebbi i mkul yiwen deg-neɣ, neɣ ad nini acu yellan d lxir fell-i deg ddunit-agi, ad teqqimeḍ imiren mebla lefraḥ d timerjut. Ḥekkun ɣef sin irgazen illan di lḥebs, bedden i sin zdat ṭṭaq, ttferriǧen wayen illan deg berra. Iqerreb-d yiwen ɣur-sen, isuter-asen: "Acu tettwalim akken tbeddem dinna teṭṭalayem?" Neṭqen i sin ɣef tikkelt, yiwen yenna-d: "Ttwaliɣ kan aluḍ." Wayeḍ yenna-d: "D itran ay ttwaliɣ." Acu yellan d lxilaf gar-asen mi bedden i sin deg yiwen umṭiq? Yiwen yerfed s wallen-is ɣer igenni, wayeḍ yugi, iwala kan ddunit i s-d-izzin. Ataya lxilaf illan gar-aneɣ iḍ-agi, ay atmaten d tisetmatin. Win yettwalin Ṛebbi deg irkul yesɛa lefraḥ deg wul-is, imi yessen deg kulci Ṛebbi ixeddem i lxir n wid i t-iḥemmlen, n wid ittusawlen s lqesd-is. Ma d win yettwalin ddunit i s-d-izzin mebla Ṛebbi, ur yesɛi la lefraḥ la d timerjiwt. D Ṛebbi i s-ittaken i bunadem leɛqel d tmusni d ssebba ɣef ara yidir deg ddunit. Win iqablen sɣur Ṛebbi tikciwin-agi yesɛa imiren lefraḥ ittdumun. Ilzem-aɣ ad nmeyyez tikciwin-agi i yebɣa ad aɣ-d-yefk Ṛebbi di lebda useggas-agi. Ṛebbi yefka-yak leɛqel, a gma. Leɛqel ad tfehmeḍ, leɛqel ad tmeyyzeḍ, ad textireḍ ayen illan, ayen ilhan ɣef ayen illan d ccer. Ibɣa ad k-yefk tmusni diɣen, ad k-isseḥfeḍ lesrar ur nettwaf ara deg ddunit. Di lesrar-agi ara tafeḍ lefraḥ ittdumun. Ila lmettel deg Inǧil ɣef sin watmaten ittqelliben lefraḥ, yiwen deg-sen d amhenni, yufa ayen i s-ilaqen i lefraḥ d lehna n wul-is deg uxxam n baba-s, ma d wayeḍ mačči kifkif. Imken tettemcabiḍ ɣur-s, a gma, netta ixaq. Awfan sɛiɣ s wacu ara rezfeɣ, ad ruḥeɣ ɣer tmura nniḍen. Awfan sɛiɣ amkan lɛali, anida ara rebḥeɣ aṭas, ad sɛiɣ takeṛṛust, llebsa lɛali. Awfan, awfan, awfan. Acu yexdem aqcic-nni ixaqen? Iruḥ ɣer baba-s, yenna-yas: "A baba, efk-iyi-d amur-iw n wayla-k ay yi-d-iṣaḥen." Baba-s yefka-yas lebɣi-ines. Aqcic-nni ameẓyan iruḥ. Kulci igerrez fell-as i kra n lweqt, yelsa mliḥ, yečča mliḥ, ixdem irkul tettmenniḍ ad txedmeḍ kečč lukan ad tafeḍ abrid ad truḥeḍ ɣer Fransa. Ɛni yufa lefraḥ? Ittwakteb fell-as, yessexṣer ayla-s merra deg lefsad. Bla ccek, ifraḥ i kra n lweqt, lameɛna Inǧil yessefhem-aɣ-d belli mi fukken-as iṣurdiyen, irẓa kullec. Yeɣli-d laẓ ameqqran ɣef tmurt-nni, ula d netta yebda ad iḥuss s ccer. Akken i dima win yettqelliben lefraḥ-is di leḥwayeǧ n ddunit, yiwen n ṛṛasel zik yekteb-asen tabrat i yilemẓiyen imi yessen ayen ttmennin wulawen-nsen, yenna-yasen: "Ur ttḥamilet ara ddunit wala leḥwayeǧ yellan deg ddunit, alaxaṭer ayen yellan n ddunit ur d-itekk ara seg Baba-tneɣ Ṛebbi. Ddunit tettɛedday, wala ccehwat-is. Lameɛna win ixeddmen lebɣi n Ṛebbi yezdeɣ i dayem." Ṛebbi yebɣa ad k-d-yefk akter s waṭas f wayen yettwafen deg ddunit, a gma. Mebla ccek, baba-s n uqcic-nni ameẓyan yessexṣren amur-is n wayla-s n baba-s di lefsad, iḥzen. Lameɛna iserreḥ-as i mmi-s ad ixdem lebɣi-ines, ad yextir abrid i s-ihwan. Akkenni i k-iserreḥ Ṛebbi, a gma, ad tetbeɛeḍ ṛṛay-ik taswiɛt-agi, ad tennadiḍ lefraḥ di leḥwayeǧ n ddunit. Acu ɣef ihi mazal txaqeḍ iḍ-agi? Ɛni ur tufiḍ ara ayen yesserwun wul-ik? Ihi telliḍ am uqcic-nni di lmital i d-iḥka Sidna Ɛisa. Akken di lweqt laẓ i d-yeɣlin ɣef tmurt yebda ad iḥuss deg ccer, ula d kečč s laẓ-nni yellan deg wul-ik, tettqellibeḍ ayen nniḍen ara yesserwun wul-ik. Imken ɣef wayagi ad tceɛleḍ lpust. Aqcic-nni yerwlen ɣef baba-s, mi yufa iman-is deg ccer, yufa lxedma ɣer yiwen lɛezaybi i t-iceggɛen ɣer lemluk-is ad ikkes ilfan. Ɛni ur isetḥi wara? Acu ara yexdem deg lḥala-agi i d-yewwi ɣef iman-is? Akken iqqim dinna weḥd-s gar ilfan-nni ifuḥen, ičča seg uxrub-nni ay tetten nutni. Acḥal i d-icedha imiren axxam n baba-s, iɛeggeḍ s terẓeg: "Acḥal imestujar ilan ɣer baba-s sɛan lxebz s ṭṭaqa, nekkini dagi ttmettateɣ di laẓ." Acḥal i llan di lḥal-agi deg ddunit, beɛden ɣef Ṛebbi, ttafen iman-nsen di lmizariya d leɛtab, alaxaṭer ugin ad qeblen leslak n win i ten-iḥemmlen. Ɛni telliḍ gar-asen, a gma? Tjerrbeḍ ddunit d ccehwat-is, imi tḥesbeḍ deg-sen ara tafeḍ lefraḥ, lameɛna tufiḍ deg-sen ala d iqecran ur nesserwu ara. Kker tura, akken i d-ikker aqcic-nni, uɣal ɣer win izemren ad k-yerr d asaɛi s lefraḥ ittdumun, win izemren ad k-yefk lmeɛna i tilin-ik deg ddunit, yeɛni ɣer Baba-tneɣ yellan deg igenwen. Ad iḥun fell-ak, alaxaṭer yella d win ur nɛeggu ara ad yeɛfu. Uɣal-d, uɣal-d, ay aqcic ɣer Ṛebbi, yessawal-ak ass-agi, kker fell-ak beɛḍi, ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d, ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d. Tecfam ayen i awen-ɣriɣ seg lina di lebda nnuba? Di ddunit n bunadem yella lweqt deg ara yettru, lweqt ad yaḍes, lweqt mi ara iḥazen, lweqt ad iceṭṭeḥ s lefraḥ. Yella lweqt ad issenger, lweqt ad ibnu. Imken am aqcic-nni di lmital i d-iḥka Sidna Ɛisa, tessexṣreḍ ayla-k merra di lefsad, dɣa telliḍ di lḥazen d imeṭṭawen. Ay gma, tella timerjut fell-ak iḍ-agi. Ṛebbi yebɣa ad k-issaweḍ tura ɣer lweqt mi ara tebnuḍ tudert tajdiṭ. Yebɣa ad ibeddel lweqt-nni imeṭṭawen d lḥazen ɣer win d lefraḥ d ucekker. Di lmital i d-iḥka Sidna Ɛisa, aqcic-nni yuɣal ɣer baba-s, yenna-yas: "A baba, ɛusseɣ-ak, Ɛuṣaɣ Ṛebbi, ur uklaleɣ ara maḍi ad iyi-tsemmiḍ d mmi-k, err-iyi am yiwen n yimesṭujar-ik. Baba-s iqbel-it, yeɛfa-yas, yenna-yas i yiqeddacen-is: Awit-d tajellabt ifazen, selset-as-t. Awit-d agenduz iqewwan, zlut-tt, ad nečč ad nefṛeḥ, imi ataya mmi-agi yemmuten yuɣal-d d lḥi, iṛuḥ, lameɛna yettwaf. Bdan ferḥen. Akka akken yella lefṛeḥ zdat lmalayek Ṛebbi ɣef yiwen umednub ituben. Aytmaten d tisetmatin, deg useggas-agi ilan zdat-neɣ, deg ufus n kul yiwen ad iḥerrez tudert-is neɣ ad tt-idegger. Lḥemdullah, ulamma yettili lweqt di lḥayat n kul yiwen mi ara yedɛa ɣef Ṛebbi d lmaḥiba-s, d lebɣi Ṛebbi ad yaweḍ lweqt mi ara d-yuɣal ɣur-s s tuba win idɛan. Di lweqt meqbulen ḥesseɣ-ak, deg wass n leslak ɛawneɣ-ak, i d-iqqar Ṛebbi. Ataya tura lweqt meqbulen, ataya tura wass n leslak. Ittraǧu Ṛebbi ad k-yefk iḍ-agi lmeɛna i tilin-ik deg ddunit a gma, kemmini a weltma. Imken ilindi d lweqt umenɣi fell-ak, fell-am. Ṛebbi yebɣa ad yerr useggas-agi lweqt n lehna u lɛafya s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, akken ara tsellem ddurt i d-iteddun ɣef lweqt-agi. As-d ɣur-i, i d-yenna Sidna Ɛisa, kunwi irkul inɛettaben iɛebban, ad ken-sreyḥeɣ. Uɣal-d, Sidna Ɛisa icedha-k, yefka tudert-is fell-ak, d lɛebd-im i iḥemmel. Ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d. Ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d. Uɣal-d, uɣal-d, Ṛebbi iḥemmel-ik, keččini d lmalayek, Ṛebbi ad ken-isemlil. Ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d. Ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d. Leqbayel am medden akk ḥemmlen lmetula, lxaṭer deg-sen tella dima lmeɛna. Ihi ma tettqellibeḍ lmeɛna i lḥayat-ik, tessneḍ ad teɣreḍ, kteb-aɣ-d, ad tessutreḍ tektabt Lmetul i d-yeḥka Sidna Ɛisa mi yella deg ddunit. Ktebet i nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco. Ad nceggeɛ tektabt Lmetul d leḥsab n wussan i mkul win ara ɣ-yektben ddurt-agi. Ad ɛawdeɣ lɛelwan-nneɣ. Nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 349, Monte Carlo, Monaco. D Lalla Werdiya neɣ Ccix Ɛli ara wen-iɣren, ara wen-yerren lǧawab. Aql-aɣ nettraǧu tibratin-nwen s lefraḥ d umenni. A wen-ibarek Rebbi. Ar ddurt i d-iteddun, ncallah. Azul fell-awen. Ya mulli medden llan, ttaxren guri di lha, uɣalen s abrid ixlan bla učči bla aman. Ya mulli medden llan, ttaxren deg ubrid ilhan, uɣalen s abrid ixlan bla učči bla aman. Ya mi izem cciṭan illa, yettḥewwis imi yebɣa, ya di ṭṭfuli merra yettruḥun bla meksa. Ya mi izem cciṭan illa, yettḥewwis akken i yebɣa. Ya di ṭṭfuli merra yettruḥun bla meksa. Sidna Ɛisa am umeksa, s sɣur Ṛebbi yettuceggeɛ. F wul-ines i d-yefka tamgerṭ-is akken ad ten-imneɛ.